Bokajan CCI pathu aklam along ta alir alon pen India detpi kejok arni katalondun. Bokajan LAC constituency angkang along DRDA atum keklem kepatang pontang akam kangpupon. Karlitang Lunsepi Kari Kropi aphan kachikimo ajai mek kepadopon. Kardom, adap abirta along pen neli Vilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Paipai niphai 15 arni India detpi kejok arni India angkangpi along katalon ason thakthaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta alir alon pen katalondun. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang prekjam adim along India detpi kejok arni katalondun ason thakthaksi Bokajan Subdivision along ta katalondun abirta nangle. Bokajan SDO Civil atum kachepatirpi pen Bokajan CCI pathu aklam along ingdeng 72 angdeng India det kejok arni alir alon pen talondun. Kedamtang Paipai niphai 13 arni prekjam MAC constituency angkang along PMAY ahem kimi kekim kerang kepatang pontang ahem kangpu, kepathu aklam kangpu, ok oso kachojok longji adim kangpu, hidi ajo lang kapangpenji aphan langtuk kehut pontang adim kangpu. Sarupathar MAC constituency angkang along PMAYG humni lapen lang ok kepangreng ponji adim Sarihajan Langteng along VDC Chairman Riso Singnar pen singpu ponlo lapen alanglilong kachirapdun Bokajan Development Block BDO Changsan pen chenglok pin an kethe keding atum chetongdun pen ardi pidun. Borjan MAC constituency angkang along ta humni PMAYG ahem Kuligaon along kepathu aklam lapen Amlokhi kepathu aklam ingpu ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung arideng pen kangpu pon along VDC Chairman Chris Rongphar pen chenglok pin an arpu kedo abangphu atum chetongdun. Lason thakthaksi Bokajan MAC constituency angkang along ta PMAYG ahem kimi humni EM Madhurjo Dhekial Phukon arideng pensi kangpu pon abirta ripdunlong. Karbi lun barim, bong-oi alun kelun, lapen kapachelai thekser alunsepi Kari Kropi aphan Paipai niphai 14 arni alangli kithi adim along milur kaisi achikle mar atum pen kachikimo ajai mek kepadopon abirta KAT News Channel apherangke Hamren pen birta nangpale. Karlitang Kari Kropi ke Hamren pen kilometer 10 doji kahelo Horen Kro Habe asopi adak vamlo. Alangli kedamtang 2001 aningkan Paipai niphai 14 arni kangsam apor ahut kangkir alam kachini plak kalidet ajok Diphu pen Hamren an gari pen kevang bom ahutsi Hamren tharve kedok mate nonke Recreation Park along risim ke-ot atum katengkheng dundut ajok adim along amat apran dam nangkoklo. Kari Kropi ke All India Radio Karbi angdeng along ta lun barim alunsi Karbi Anglong arat aphan aning kepangsam abanglo. Alangli ke rongbin alam arjan along ta bong-oi alun kelundun abanglo lapen ihut isi Karbi Anglong angkangpi kachethang pluk boche kangthim alam arjan along ta cheparjan dunlang. Alangli Karbi akhei alun atomo lapen jutang jubat kepangchon ata ardi kipidunpik ajoksi KCS Central Committee along ta penang an pharman bangphu klemdunlang pusi chinidun. Alangli arta ningkan 26 ahut apor pe pen sai jokjesi chomrong me kachevoi nangkok aputhak 2001 pen nonpu arni anta Paipai niphai 14 arni lote alanglitum ahemtun along non pini arni anta mekkri meklak chingtung char-i pensi alangliphan kachikimo padoponverlang. Neli mu Kari Kropi arong kachevoi arni lo. Lasi aningkanvang sitame nelitum tarik 14 August chiklo pulote aningkanvang sita nelitum dovoi. Lasi pining lethot sitame atarik alangli kachevoi arni nangleroksi nelitum ningrengno pen alangliphan puthot chikimo pon pado. Lapen alangli pirthe dotik ahut nelitum angjir Kari Kropi alangli sitame pirthe dotik ahut KCS Central Committee along sitame alangli klemdun abangpi lo. Lapen alangli KNCA Karbi Nimso Chingthur Asong along pusitame alangli keklemdun abangpi lo. Lapen KSA along pusitame alangli Pika branch along sitame alangli klemdun abangpi lo. Lapen ason athak sitame radio artist along sitame alangli keklemdun abangpi, mane alunsepi lo. Lapen Karbi a-film along sitame alangli boche kangthim pu along sitame alangli cheparjandun. Lason athaksi kaprek kaprek alangli keklempon ason dolang. Arta komhek pen pusitame. Tebon sita Lasi apor ahut alangli lapen Pator Phangcho lapen ason thaksi Kareng Hansepi, Dewanand Rongpi, alanglitum isi aprogram dambom dambom pen amatsi Chinthong, Amri, Diphu, alanglitum program dambom vangbom pen amatsi Hamren hem nangchelepo dokdok alom alamsi alangliphan risim kangtang ke-ot mate pangthek thekthe abangphu atum alangliphan apran armutdetlo. Lasi ningduk, alangli ketok tekang alun, alangli ketok tekang alam, lapen alangli diary kadokave nelitum aningkanvang ther sitame 14 August nanglelo pute nelitum lahei a diary, lahei alang ketok tekang alun pen nelitum chikimo pen mekri kluplup pen alangli jirpo jirpi atum pen pusitame nelitum ningduk chipi lapen nelitum a family mate a-ik aneng lahei abongso atum an sitame nelitum la 14 August lapen 15 August, 2 days mane nini angbong nelitum choche junje si pangthang pon. Non malomso apor aphan birta mo ingchot malik sinang. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dei henamo aphi puthot birta along vangthulo. 72 angdeng Ditpi kechok arni along pachetongdun pen Diphu Govt College Rangsina Auditorium Hall along Paipai 14 arni Ditpi kachesong aputhak karju kethak mate quiz kachepate pado. Ditpi kechok arni pachetongdun pen kepado karju kethak kachepate along Diphu Govt College, Diphu Girls College, Diphu Govt Boys Higher Secondary School, Don Bosco Higher Secondary School, Padan Memorial Higher Secondary School, Binapani High School lapen Singkiri College athari asami atum chepatedun. Vephli kachepate pajutkok aphi kehai a-school amen ta pangdakpon. Kachepate kehai atum aphan Ditpi kechok arni katalon ahutsi nong-e ronponji pusi quiz master mate thanbakpi Musumi Chaudhary pen pachini. Quiz kachepate along ADC Norsing Bey, Principal Doctor Nirab Kumar Sharma lapen penang an thanbang atum chetongdun. Karbi Lo Charli Asong asongja atum Dillai lapen Sarihajan adak kaselam bom tovar selam oi-oidet pusi KAT News along birta nangpale. Dillai lapen Sarihajan adak kacheleng tovar non malom selam bomlo. Seta aban atovar athak sangti arlong thokthipsi puka tovar kaselam pusi Karbi Lo Charli Asong Dillai aro atum akoivan. Alanglitum tovar kaselam bom adim kelangdam ahut Sekhor Timung pu abangphu Karbi Lo Charli Asongja atum aphan kelam kangtang pen kether puson ta akoiklang. Tovar kaselam ke-oi aret ke arpu kedo SDO, SO lapen Engineer Ajit Kumar Das atum sai kachelangdunde apot lasi tovar selam pamemedetlo. Karbi Lo Charli Asong laso alam ningje damsi tovar kaselam pameji aphan lamchak chechak chetik ke tovar selam longle puta Karbi Lo Charli Asongja atum ningje. Nelitum non ground zero si dolo, Dillai lapen Sarihajan atovar. Nelitum dak kevang pen theklonglode tovar kaselam mang a-quality memepin. Lasi laso atengsi jongsi tovar selam bom tangte laso tovar ke ningkan isi kali chiklo jon throk tang dunde. Lasi netum KSA Inglongpho pen kipu ke lalo, laso atovar aphan mesen a-quality pen mesen selamle tik lapen engineer, SDO lapen manager atum netum aphan written assurance nangpipe tik, netum pini pen laso atovar a-construction akam bon chekji lapen dak pansi laso atovar mesen nangji pu nelitum dak Dillai Head Branch a-president inut Sekhar Timung pen lam kachitorko ajok hala Sekhar Tang Timung abang nelitum dak Dillai Head Branch a-president kether kehap do. Lasi alangli through media tame netum aphan diya chevanghe pulote nelitum alangphan langdingde. Lapen nelitum request ke lalo, la written assurance nangpipe tik je la Dillai pen Sarijan atovar pamesenpo pu written assurance nangpipe tik, netum laso atovar kaselamlo netum pini pen kebonlo. Lasi mo written assurance nangpidetlo pulote netum thang pudun thai ave lapen Sekhar Timung alangli komane, alangli netum KSA Dillai Head Branch a-president kether ajok alangli netum aphan diya nangchohangvek nai, nangchohanghe pulote alangliphan sodak pensi netum pinremji. Adap abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.